Na tucokera ni ati murungamiri munene wa kithomo gicigo kia Igembe North James Sarara nuritie aciari bambiria kwibanga kuthuranira ana bao nikenda beta form 1 baticereri, indi mpumi, nontu mpumi icirigitie kwithira ikiumaira. Kuringana na Sarara, guti mwana ubati kwithira nindi agitiawa nyuma gwita na mbere na kithomo kiakie. Nicholas Chabari na utumenyithia nkuruki. Mzazi anakuambia mtoto amepotea kwenda wapi? Rwi rutha rwa mbere rwa kwonekana kuuma mwanka wa 2020, kwonekana aruraja rwa aritwa kwinga cukuru kuumania na riria corona yangaratanirie kithomo, na kithomo giucokera gwatuika tamu irithiigwa na haraka haraka. Indi noe murungamiri wa kithomo nteere ino cia Igembe North James Sarara na uritie aciari bamenyere aana bao igita ri bai rutha. Watoto wataendelea shule mwezi wa pili. So tafadhali niombe wazazi tufuatilie watoto wetu. Ona kuri na ugu, warira kiiro gia KCPE gikurekagirwa mpumi ciakio ntuku ja imunthi, na minista wa kithomo Toe Machogu auga no mwanka aana bonthe babaruthite kiiro gia KCPE baibunge na form 1 mwanka tuthiite. Noe Sarara ariuria aciari batigire bakubangabangania bo bakairanga aana abao cukuru. A total of 1,233,852 candidates sat their 2022 KCPE examination in 28,408 centers across the country. These candidates will be allowed to start their secondary school journey as they have all qualified to be admitted to Form 1. Mzazi aanze kujipanga. Ikifika Februari watoto wanarudi shule. Story ya kusema watoto wamepotea, hii ni kutokuwa na nidhamu kwa wazazi. Tuchunge wazazi, yaani tuchunge watoto, tuendelee kutafuta pesa kwa sababu umejua mtoto wako amefanya mtihani, come Februari mtoto anaelekea Form 1. Ariuga iboya kiri Murungu nontu mwanka thaino kwina wirigiro ati mbura nirikitie na kuura na antu baina wirigiro boketha mendani yao, na kwou ibabatiri kwithirwa bakibangania buria bagakinyiria aana abao na gutigira bonthe ibakwibunga na sekondari. Wazazi wetu, tafadhali, Mungu ametusaidia, mvua imekuja na miraa imeanza kuonekana, chakula inaonekana kwa shamba. Tuendelee kuweka pesa tukingoja Februari watoto wanaenda Form 1. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.